қарап көрші Қырғызстан картасын, көңіл өсіп көз құмарын тарқасын, көлдер, сулар, мөңгілер, кетілбеген көлді көр, көркі білейт Алатаудың арқасын. Қарап көрсін Қырғызстан картасын, көз алдыңа құмақ ұшты тартасын, бір ғанаты кетіліп, бір ғанаты жетіліп, Алатауға сүйеп тұрат арқасын. Құмай құшты феникс дейт күректер, қабыл келет, құш еңсеген тілектер. 500 жылда чамданып, гүлгі оңап жанданып, күнді көздіп ұшарлығын білет жер. Ивона Кансион эн руса. Традуция де фор Александр Никитенко. Раздумья моста. Громыхают поезда, лак машин искрится, и от них мне никуда на земле не скрыться. У вселенной велики горки и наклоны, и по мне, как сквозняки, мчатся эшелоны. Ритмы времени ловлю ребрами стальными и суставами скреплю в грохоте и дыме. Шорох шин, гудки во мгле, скрежет клубы дыма. Знать, кочевье на земле неостановимо.